sè maca shalawat nga' kaulâ ajunan nèka budiyân bhâkal èkabhâreng bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Kaulâ bân ajunan, mon akadhi bâdâ bân kèyaè nèka, asolo'an tasbih kan bâk malarat. Mon kèyaè nèka bisa asolo'an tasbih, jhâ' molang ka onjhângan, molang ka onjhângan. Kaulâ bân sampèyan solo'an tasbih, atal-talan sè èghibâ nyerang bâkto. Èghibâ alandu adâ'. Èghibâ ka pasar, jhejjhâr tasbihna. Ompama ta' bisa asolo'an tasbih, ta' bisa maca shalawat kalabân bânnya', seddheng bhuntenna mantan bisa istiqomah hadir ka majelis Riyadul Jannah nèka. Amin. Allahumma. Shalawat nèka ghâmpang, hadirin. Sè malarat nèka istiqomah. Entar ka majelis nèka ghâmpang, sè malarat nèka istiqomah. Mon karo entar ka kanto sè kok bisa jhâ' kabbhi bisa. Bâ' bisa istiqomah. Setiap majelisan bisa entar. Nèka sè ta' sadhâjâ orèng bisa, kecuali orèng-orèng sè Allah èpèlè, èpadhâddhi orèng sè samporna budiyân è akhèrat. Kadhi ajunan. Amin. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Al-istiqomah khairun min alfi karomah." Orèng sè bisa istiqomah nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 karomah. Lambâ' nèka bi' Allah bâdâ orèng sè èparèngè karomah. Kan bâdâ orèng lambâ' nèka kabhâr bisa ngabbher karomana, bisa nyellem ka dâlem aèng, èpeddhâng mental, kaalengan dâun salambâr ta' èkatèla'. Enten kaulâ mangkèn tahaddus bi ni'mah, pagghun bisa. Kaalengan dâun salambâr èlang kaulâ bisa. Bânnè kèng sombong, sombong. Kor dâun ghâddhâng. Bân dâun jatè nganyol, pagghun. Bâdâ orèng karomana bisa maèlang, bâdâ karomana bisa ngabbher, bâdâ karomana bisa nyellem ka aèng. Ghi' lebbi bhâghus orèng sè bisa istiqomah hadir ka majlis Riyadul Jannah, istiqomah ta' buwâng-buwâng, ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè andi' karoma bisa ngabbher. Apa napa sabâb? Mon karo kèng ngabbher nèka èbahas hebat, iblis nèka bisa ngabbher jhughân. Mon nyellem ka dâlem aèng 3 jam ta' matè, adduwân kalemmar. Kalemmar 8 taon lo' ongghâ sakalè. Èpeddhâng mental. Tegghuwân bissa nèka, nèka mon èpeddhâng bânnè karo mental, to, di pol-pol. Bhender? Tapè orèng sè bisa istiqomah bân majelisan entar. Bilâ bi' ghu'-lagghu' bâdâ majelis 40 malem. Ngghi, 40 malem. Enten bisa entar pon malem. Dhâddhi pasèhadhâ ajunan. Èkabâlâ ka majelis nèka ghâmpang, sè malarat nèka istiqomah. Sè lo' bisa entar. Mangkè Kholil Yasin, ghâmpang entar kanto. Bâ' bisa entar tok, tergantung onjhângan. Masuk.